Aku bapak ibu bius. Bapak lah pernah dibius? Hah? Alah, bilo? Kan tigo sungai dulu. Ambo pernah lah kanai bius. Ibu-ibu ka malahian dibius, ka dioperasi ini, ndak ado taraso sakik deh. Karano apolah lagi manghadapi kamatian, Bapak Ibu, paralu bius dosis memang tinggi. Lah ado bius deh, Bapak Ibu. Lah ado bius mati di awak. Bius untuak mailangan sakik mati lah ado di awak. Lai amuah awak ambo agiah. Turuikan samo-samo deh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanal awwalil mubdi. Subhanal baqil mughni. Subhanal aliyyil la yu'la. Subhanahu wahdahu la syarikalah. Lah dapek dek awak tu? Kalau ndak dapek dek awak, caliak HP anak awak di rumah beko. Anak, tolong iduikan YouTube ciek. Ha, kan lah masuak ka YouTube beko tu, ah. Ha, ambo, amak nak mancaliak tasabiah malaikat mauik. Caramah Tuanku Yusra tu, ah. Awak ketik je Tuanku Yusra. Ah, caramah, ah, beko, ah, judulnyo, tanyo ka Buya, ah, judul caramah nan patang tu, Buya. Lah. Baa caro pamakaian pil ko, Bapak Ibu? Babaco 25 kali sahari samalam. Buliah cash, buliah kredit. Hah? Kalau awak kredit, limo kali tu lapeh sumbayang. Limo kali limo, 25. Kalau awak cash, bilo wakatu lah dibaco 25 kali. Subhanal awwalil mubdi, subhanal baqil mughni, subhanal aliyyi la yu'la, subhanahu wahdahu la syarikalah. Tasbiah malaikat mauik namo, Bapak Ibu, untuak mailangan sakik.